Inh mẹ. Đi ôm áo này. Nhé nè, mi ấm để nhé. Nhé nè. Phép tây lăm tơ mà na như đa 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 ngàn na seng. Phép tây lăm tơ mà na như đa đa lành la mãi tì. Phép tây lăm tơ la bắn như cao quý khôn na ngoan. Tây lăm tơ mà na păm pây không tang cao, tây lăm tơ mà na păm pây ba tang. Tây lăm tơ mà na păm ba phương la buôn đi. Mà kênh cương kênh a sa, kênh cương pây lục la, tây lăm tơ la măn đa qua, tây lăm tơ na la đa. Kênh cương kênh a sa, cọp đồng mà lăng a đa. Na ma lệnh ông đủ cọp tan ma lọm đồng, chưa đi a thay ta đủ ơi tăng a lòi. Ơi, ta ta la nhỏ có theo quanh tí của đi ơi, soi đi a lòi. Ơi, la la soi đi bơm dương lọt quan a đăm, tây ya tham. Quê hương lọt trong Nam là quan trên. Quê xa ta mi tên đầy điếc ơi. Quê hương ta mi tên đầy Cái này của cháu. Không phải. Cái này. Khảu păng, păng khăn chưng. Khăn khảu hả, khảu hả. Ai khăn. Cái này vô đây hả? Cái này khăn khảu hả, khảu hả vậy nè. Cái này khăn, cái này khăn. Hả? Cái này khăn đây nè. Mía nó cũng sang sang cả nó, cái này gọi khăn này. Đây cái xứ mà, biết về. Hả? Cái này, cái này thì vắng như đây chứ. Cái này gọi khăn. Lúc nhau phải tặng má. Này có hết này, hết cả cái này. Không mà nè. Bắt tay. Tao mi khảu ngon à đâu. Bay quen. Đẹp lắm. Hết khổ tam ta. Lông ma tu na bô lưm tắc bô bô ngô tắc ta ông. Siêu nào nè. Nè, ăn cái này tong mấy. Chị thấy không? Chị thấy à? Mà ý à? Dạ, phít năm mươi này. Phít năm. Này, này, là xong ăn cúc này, xong ăn cúc tặng, ăn cúc này. Nắng, ăn tặng nắng chứ gì? Ăn cúc tặng này à? Lăng nhá. Má này, má ăn cúc này. Hả? Thân trước pha. Thân trước pha, thân linh, thân ngọc vàng. Cái quyển sổ kia. Thân ngọc vàng, linh quan tòng. Thân có pha. Đây, sổ giấy kia ở. Mà hử mẹ bà cũng mất cái nhà. Nó cứ tự nhiên này. Tự này. Nam mô tô căm dăm tô lông căm tâng tô cà na tô tơi. Cà na chắp ba du ting ba ba cha du pai piăm mây. Điêu nhăng tô lông a tông au tông la tam tô ti ti ca tô công. Cô thấy ngay nhé, cô hai ốc ở đây, đây nó có nhăng lông đấy. Cô hai nhét đây đây. Hả? Bé ha, cái con mấy thủ công mà này. Lẻ nói ha, mình mấy thủ công ấy à? Con keo chưng ba tay cái la cô bi cha chưng la bạn lông. Khăn này mà ốc thử khai đấy, cô Thanh sắp thử khai với mình ngay. Ốc cái hồng đen à? Ốc cái lông màu ấy à? Hồng đen mà đi này sắp à? Căn mà cắp lạ đây đây. Cặp tình đây à. Khâu lông mà khâu. Ô, lẩu tăng là. Cái này là bán à? Cái là bán này à? Ta là mình có cần kê này, tay mình con này là từ sáng nhất. Thì cần kê, xíu một con đâu, xíu một nè. Con chế sẽ là con cho người ta nó chế một con nó từ cái nè. Cần kê bả, cái bà mình, cái cần lòng cái bà muốn cái để cần cái bà mình nói là cháu bà cái nào mình nói thì mình. Cái này thế này, thế này. Ơi, pắc nong nam ơi, chăn khung keng. lộc sơ mà khảu tảu. Cũng đảy khôn khéo, khôn khéo hơn pá, khôn ngoan hơn pảu. Ti sơ ơi, nok nam pặc, băng băng cang nhăng on ơi, chúc săng chúc chắc đảy ti lai, chúc tương này ti ra chúc. Thơ lâu này tương này ti thôi. Nong sư ơi, ba nong say. Khôn khéo à, khôn ngoan, khôn khéo à, bươn qua pan, khôn ngoan à, bươn qua pảu. Từng ti sơ pi sơ ơi, sơ con nong, cả tè, nong, pay mương tàu, khảu pay mương tàu, tè nhà, tè nhà tổng ân ơi. Năm ti buôn lăng, buôn la. Pặc khôn khéo hơn nà nong nà nà, pặc khôn ngoan hơn nong sơ. Lúc ba mà yên đấy. Ba mà son mẹ peng peng căm ân nà. Teng lục này. Tay lăng song nước song lười về. Cái say á? Bao nhiêu hử? Là sao mà? Con hư, mà cũng khôn ngoan. Son lăng nước song, song ba. Ồ, lão cả ăn pay. Teng lục mà cũng đảy khôn khéo. Khôn khéo. Ba này. Chắng ón ón lẻ. Hả? Chắng tay ón ón lẻ. Khôn ngoan liêu bốc phá phung cha bắn nông nhà. Ơi, chưng mà ơi, teng à, teng cắp ân, teng lục lùng mà cũng đảy lai lùng mà cũng nhạc tài lư kháo pên. Pên đao đi à, teng tê ca pên tha văn à. Pên tha teng pên tha mèo tha khéo pên tha diu à. Chắng à, du à, đảy du quay quay cũng khảu sẵn. Chắng à, đảy teng quay quay mà thằng teng à. Giúp ta mà sợ yên tâm đảy kênh. Mà đà mò pay à thằng mà hồ lòng hồ chồng cũng hăn vui vẻ. Tia nong nang túc bang nhăng ba lai. Bang nhăng nang ba